Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Moliate mahu pasahat kami di haradion ni rohamuna laho madohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borgenon di bagasan haporsiaon sai di pasu-pasu Tuhanima parsaurata rap dohot Tuhani bahin hasangapon di goarna nabadiai. Tatangihon mahata ni Tuhani turpuk si jahau dihita borgenon ima natar surat di Evangelium Matius di bidu 20 sada di ayat 20 todu sahat rodi ayat 32 nama dok songonon. Jadi dung bongot ibana tubagas joroi laho mangajari disi didapoton akasituan ni malim dohot situan ni bangsoima ibana akanin nama huaso dia di pangasahoko dungi nina Jesus mamangalusi nasida au majolo manukuk kamu dukpe dialusi hamuau asa pabuau kutu hamu manang huaso dia hupangasahon di papahenaki ia padidion ni si Johannes sia dia doi sian badwa gijang do manang sian jolma manusia dungi marpikir mana sida sama nasida songonon ia nita sian benua gicang dohonon nama buasa so dihapor sehamu ibana anggota dok anon sian jolma sihabiarat tama natoropi ai panurirang dosi Johannes di rohani joloma saluhutna. Gabedina nasida babangalusi Jesus. Dang huboto hami laos Roma hatana tunasida. Atong aupe dakpa buhok kutuhamu manang huaso dia hupangasahon patupahon udauki. Alai behado di rohamuna
adong madua anak dina sahalak. Jadi ditopot ma si hahaan, jidok ma tu ibana, laho maho anaha sadaryon mangula tu porlakta. Alay Roma alusna, dangolo ao. Hape disolsol di dorohana muse, gabi saut ma ibana laho. Ia ama-amaing ditopot ma siang giani, lau songoni do hatana, gabi didokima mangalusi. Olo tuan, hape dang saut laho. Ise siyan nasida na duay mangulahon pinangido ni ama nasida. Jadi didok nasida matu ibana si hahaanido. Dungi didok Jesus matu nasida. Si tutudo na hudokot tuhamu. Takunat do halak si jalobeo, dohot boru na jahat, bohongot tu harajaon di debata unak kamu. Ay narodo si Johannes tuhamu di dalan hati goran, tang dihapor hamu ibana. Alayang gua si jalobeo, dohot akaburu na jahat porseado. Di idahamu do inian, laos tong so disolsoli hamu rohamuna laho makaporsyai ibana. Ido sahat ni turpuki. Martua do natu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Dihamo kadongan, tapa uduk, tapa serep marohata, jadopat di debata, tapa sada rohata, martangiang mahita. Ali jahupa debata manami, namarhabangsa di banua gijang, nahusobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian mardongan hasangapon disobahon rohanami tuadopanmu ali di bata para siroha nasumurung. Di bagasat tikion dinarohami tuadopanmu dunghu pasiduk kami ulau nami sadaryon. Rohami manopot to madok mauliate tuadopanmu disude pangaramotionmu dingulu nami manipat sadarion. Huhamulate ho kami dengan dibasam dot asini roham hali Tuhan. Laos di bagasan tikion ali Tuhan dinasaur hami dohot hatami. Ajari mahami asagawi siuloi hatami hami. Asagawi siulahon hatami hami dikulmit dingolu nami. Asadada hola panangi-nangi hami di atam. Alay naing gawi siuloi hatami mahami. Tuhan nami jala debata nami. Diari marsugut masuhan nami maari napidar badiaanmi. Ima ari bingkui. Ari parsaran nami rap dohot dongan nami sahapor siaon. Ari parsaran nami dohot to ali di bata di bagas jorom nabadiyay. Tuko mali Tuhan napataho kami lang humamongoti bagas jorom nabadiyay. Asasaor hami dohot hatam. Asa taruli hami nang dohot siap pasu-pasum. Tuhan nami cara debata nami. Tunggu dak situ tu nahuhirip pami di bagasan guru nami. Asiroham tupahi mahami laho macalahi nahuhirip habi. Sehoma nama daoni akan di bagasa parsahiton
apuli manang na di bagasan. Parukilon, sitaonon, jala pargugoy di akaragab ni siulon na. Di bagasa bergenon, dinapiak kami di podoman nami, mangulon. Lawas mahami modom, sinop si malolong nami, dame rohado pikiran nami. Jala hehe kami dari marsukot di bagasan hahipason, dohot di bagasan las ni roha. Atong maliate madiho Tuhan, mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami, sisa masaluhud dosa nami, asiro ham, tangihon tangyang nami. Amen. Asin ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni di bata ama, dohot parsauran ni todi parbadia ma, nama dongani, jalan nama masu-masu hamu saluhudna. Amin. Shalom. Horas.